untuk menjadi pribadi-pribadi yang terbaik. Amin Allahumma. Ibu langsung ngaji Bu, jenengan kelihatannya kok masih tenger-tenger gara-gara nyemplungi 5.000. Udah siap ngaji apa belum? Ya, saya yakin yang hadir di sini ikhlas mengikuti majelis ini sampai paripurna, sampai selesainya doa adalah orang-orang yang dikehendaki Allah untuk menjadi orang-orang baik. Buktinya mau bersolawat, mau berzikir, mau ngaji. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Rasulullah bersabda, siapa yang dikehendaki Allah untuk menjadi orang baik, maka dia difahamkan tentang agama, atau ada kemauan keras untuk terus belajar dan belajar memahami agama. Orang yang oleh Allah dikehendaki menjadi orang baik, itu tandanya difahamkan tentang agama. Kalau belum faham, dia mau berusaha, dia mau berikhtiar keras bagaimana supaya bisa faham agama. Caranya ngaji. Kalau nggak mau belajar, nggak mau ngaji, nggak mau tolabul ilmi, nggak mungkin bisa jadi orang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi menyatakan, an-nasu rajulani alimun wa muta'allimun la khaira fi man siwahuma. Manusia yang ada harapan jadi orang baik itu cuma dua saja. Satu, alimun, orang yang alim, orang yang udah bisa ngaji. Dua, muta'allimun, orang yang mau belajar meskipun belum alim tapi mau ngaji. La khaira fi man siwahuma. Selain dua orang tadi tidak ada harapan menjadi baik. Para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, orang baik itu kan orang yang bisa menjalankan perintah, bisa meninggalkan larangan. Lah supaya bisa menjalankan perintah harus tahu apa-apa yang diperintah. Supaya bisa meninggalkan larangan harus ngerti apa saja yang dilarang. Kalau nggak tahu apa-apa yang diperintah, nggak ngerti apa-apa yang dilarang, ya nggak mungkin bisa menjalankan perintah, meninggalkan larangan. Betul? Lah supaya tahu apa saja yang diperintah, apa saja yang dilarang, satu-satunya cara adalah tolabul ilmi, belajar ngaji bareng tuh 2 3. Mau kurang semangat ngaji tuh 2 3. Lah nek mboten ngaji, mboten belajar, ora bakal ngerti apa wae sing diperintah. Piye calane leh nglakoni perintah. Yen mboten ngaji, ora bakal ngerti apa wae sing dilarang. Piye carane leh ninggalke larangan, wong ora ngerti apa sing dilarang. Yang kedua, orang baik itu al khairu yuhibbul khair wasyarru yuhibbus syarr. Orang baik itu suka dengan kebaikan. Orang baik itu betah tinggal di tempat kebaikan, di majelis kebaikan, di acara-acara yang baik. Sedangkan orang jelek itu ya menyukai kejelekan,
Dia betahnya, kerasannya ya di tempat-tempat yang jelek, di acara-acara yang jelek. Halo? Makanya saya yakin yang hadir di sini semuanya orang-orang baik. Buktinya betah tinggal di majelis yang sangat baik. Ini majelis paling dicintai Allah, paling dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga siapapun yang betah tinggal di majelis ini sampai selesai nanti pasti dicintai Allah, pasti dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu para jamaah, betapa pentingnya ngaji. Sampeyan kalau belajar hadis, rata-rata di awal hadis itu diceritakan itu pas waktu malaikat Jibril menjumpai Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Malaikat Jibril menemui Rasulullah dalam wujud manusia. Sering Bapak Ibu adik-adik, malaikat Jibril menjumpai Rasulullah untuk menyampaikan wahyu niku macae dadi menungso. Para sahabat menyaksikan postur, tampang dan wajahnya agak mirip-mirip dengan sahabat yang paling ganteng, namanya Dihyah Al-Kalibi. Jadi waktu itu malaikat Jibril datang dengan pakaian putih-putih, bersih, rapi, baunya sangat harum. Menjumpai Rasulullah, Rasulullah lebih rapi, Rasulullah lebih harum, lebih bersih. Kemudian malaikat Jibril duduk di hadapan Rasulullah, lututnya bertemu dengan lutut Rasulullah, berhadap-hadapan, mujalasah, muwajahah. Kemudian kedua tangan malaikat Jibril ditaruh di atas paha Rasulullah. Aturannya orang belajar, prakteknya ini ada pada depan. Nah, umpamanya ini malaikat Jibril. Nah, terus kedua tangannya ditaruh, ditempatkan di kedua paha Rasulullah. Nah, itu terus kemudian Rasulullah ditanya malaikat Jibril, yang itu merupakan pelajaran mal Islam, mal iman, mal ihsan, tentang Islam, iman, ihsan. Pelajaran yang kita dapat apa? Satu, ngaji, zikir, doa, sholawatan harus rapi. Lihat beliau, udah cukup. Orang sholawatan, orang zikir, orang ngaji itu tampilannya harus rapi, bersih, pakaiannya yang keren, yang gentle. Ngono lho, budal sholawatan kok colonone modal madul ra karo-karoan, kaose kayak gambare tengkorak. No, wahing-wahing wonge. Gek kaos ditulisi sing maca iki wong edan. Yang rapi. Nah, iki adab, ambune sing wangi, tampilannya yang gentle, yang keren. Lihat sebelah saya, lihat pula sebelahnya. Memang dia ganteng, tapi aku kan lebih sedap, soalnya habis makan mie. Nungge Kanjeng Nabi kalih malaikat Jibril ketika belajar, keren, bersih, rapi, harum, wangi baunya. Itu adabnya orang belajar, adabnya orang ngaji. Kemudian mujalasah, mujalasah itu kayak gini. Jenengan semua hadir di majelis ini
bersama MBG Mas Bidin ganteng, bersama saya juga. Kemarin ada anak itu nyanyinya, buah apa yang paling manis? Buah war. Dan nganyelke kok, gara-gara dia ya udah tahu kalau Buadin itu bomeng, diganti buah war. Kita kumpul di majelis ini namanya mujalasah, satu tempat. Kemudian muwajahah, berhadap-hadapan. Malaikat Jibril menghadap Rasulullah, Rasulullah menghadap malaikat Jibril. Kemudian mata saling menatap, saling memandang. Kayak saya dengan jenengan semua sekarang, gini loh. Halo? Wajah saya menghadap wajahmu, wajahmu menghadap wajah saya. Mata saya menatap matamu, dan matamu menatap mata saya. Sopo ngomong matamu dewe? Ini namanya muwajahah, depan ngene iki lho. Lah nek sing ning mburi kono niku mboten muwajahah, manggone ning mburi. Nek muwajahah ini ketika wajah saya menghadap wajahmu, wajahmu menghadap wajah saya, mata saya menatap, demikian pula matamu menatap mata saya. Ini ada getaran resonansi. Oh, ngerti pora diomongi ngene iki. Tembus, tembus, tembus. Lo sambungannya gini, karena wajah kami memandang wajah guru-guru kami. Ketika kami belajar, Habib saya ketika mondok di pesantren menghadap guru, muwajahah dengan kiai saya, kiainya beliau, hadap-hadapan. Terus sekarang menghadap ke panjenengan, ini sambung karena guru kami menghadap kepada guru beliau, gurunya menghadap ke gurunya, hadap-hadapan terus sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, lah kalau di belakang ya nggak muwajahan namanya, apalagi udah di belakang dia hadap ke sana. Nah, ini yang nyambung entotnya. Bapak Ibu para jamaah, orang baik itu betah di tempat kebaikan. Orang yang tidak baik tidak akan betah tinggal di tempat kebaikan. Nah, sebaik-baiknya tempat di dunia ini adalah masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai dalam hadis qudsi Gusti Allah dawuh, al masajid buyuti fid dunya. Masjid-masjid itu adalah rumah-rumahku yang di dunia. Jadi semua masjid itu diplot oleh Allah sebagai rumahnya. Kowe ana wong ngusung-ngusung kardus sok mbok ingeti, dhuwitmu mbok jaluk meneh apa piye? Nyemplungi 5.000. Dilanjut napa mboten? Makanya tadi betul Bibidin, begitu panitia bilang ini nanti ada edaran kotak untuk infak, sekarang saja daripada nanti pas ceramah malah ganggu konsentrasi ceramahnya. Betul, ini saja saya tidak direken. Masjid itu sebaik-baiknya tempat di bumi oleh Allah diklaim sebagai rumahnya Allah. Wa zuwaruha duyufi, dan orang-orang yang mendatangi masjid adalah tamu-tamuku, kata Allah. Namanya tamu pasti dihormat dan dimuliakan. Tamunya Allah pasti terhormat, pasti mulia, pasti dimuliakan sama Allah. Ngene lho Bapak Ibu, sampean ki umpama dadi tamune Pak Camat ngono ae. Izin Pak Camat nggih. Amane. Sampean ki umpama kok dadi tamune Pak Camat ngono ae. Sampean ki wis dadi mulya, sampean mesti dimulyak-mulyakno wong tamune Pak Camat tok. Padahal camat iki jabatan apa? Jabatan ora jelas kok. Duh.
presiden dipilih wong sak negara, gubernur dipilih wong sak provinsi, bupati wali kota dipilih wong sak kabupaten, lurah dipilih wong sak desa. Lah camat ora ono sing milih, moro-moro dadi jabatan ora jelas ngono ya sik njaluk mobil dinas. Lho, gaweane yo mung trimo teken setempel eret-eret cetok wis mek ngono tok to. Pilihane kapan moro-moro dadi ora jelas jabatane. Lah entuk SK teko bupati dipilih wong sak kabupaten, berarti ndekne yo mek pembantune bupati. Nek sik dikanggokke lho, jenengan dadi tamune Pak Camat wis mulya kok, pemene gek jenengan dadi tamune gubernur tambah mulya. Iki ora mung trimo tamune camat, ora mung trimo tamune gubernur, ora mung trimo tamune presiden, langsung dadi tamune Gusti Allah. Sapa kuwi? Wong sing mara masjid, wong sing betah ning masjid, mulya mesti. Apik-apike panggonan ki masjid. Kula nek enten lare nem-nem kok gelem dadi remaja masjid, masuk anggota remaja masjid, gek gelem sapa masjid, aku ngarani kae bocah apik kae. Wis tak anggap bocah apik ngono ae. Soale izin Pak Kapolsek, setahu saya sampai hari ini saya belum pernah mendengar ada tawuran antar remaja masjid. Kurang tahu krungu kok aku. Lah nek tawuran antar perguruan pirang-pirang, antar pelajar, antar mahasiswa sak pirang-pirang, tapi tawuran antar remaja masjid aku ora tahu krungu. Tawuran antar grup hadroh aku yo ora tahu krungu. Misalnya Az-Zahir tukaran karo Sekher, ora tahu krungu aku. Teman-teman terbang, uncal-uncalan bas, ora ono, mesti apik, wis ngono wae. Sak nakal-nakale bocah iki kapan dikarantina ning masjid mesti dadi apik. Nyapa kayak anakmu kok dok seneng ora gelem sapa masjid anakmu. Coba kon sapa masjid, yakin waras. Mergo ora ngira wani mendem nang ngisor beduk. Dijereti beduk karo wong. Ngono lho. Waras-waras. Sak nakal-nakale wong iki kapan dikarantina ning masjid dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka hubungan orang mukmin dengan masjid itu nggak bisa pisah, seperti hubungan antara ikan dengan air. Artinya ikan yang aman, awet, selamat hidupnya adalah ikan yang betah tinggal di air. Wong bawang sing uripe aman selamat kuwi wong bawang sing betah manggon ning masjid. Ana iwak, ada ikan kok ndak kerasan, ndak betah tinggal di air, itu tandanya ikan yang mau modar. Iwak kok ora betah manggon banyu kira iwak arep modar kae. Mbok digoreng, mbok dibakar, mbok dipecel. Lah ana wong bawang kok ora betah manggon ning masjid, kuwi tandane wong bawang sing arep modar. Wis tambah wong ndi wae. Wong iki ceramah manggone ning bawang kok aku ora wong bawang, aku wong Candirejo jare. Ya padha wae, Bro. Ini gampangne pemahaman wong ngajine nang nggone bawang kok ya. Wis muga-muga kabeh dadi ahlul masjid. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah mergo masjid iki apik-apike panggonan. Sapa wae wong mukmin kok betah manggon ning masjid tandane wong apik. Sapa wae wong Islam kok ora betah manggon ning masjid tandane wong elek. Wis ngono wae, ora usah repot-repot. Ana wong ngaku agamane Islam ora betah manggon ning masjid kuwi tandane wong apik apa wong elek? Astagfirullah, iki kudu ngadeg iki. Halo. Semangat sayang jawab. Ana wong ngaku agamane Islam lah ning masjid kok ora kerasan ora betah kuwi tandane wong apik apa wong elek? Nah nek kerasan betah ning masjid tandane wong elek apa wong apik? Ana wong bawang ya termasuk Sukorejo apa ndi nggonmu kuwi protes ae.
kok betah manggon ning gone majelis kene iki dijak ngaji dijak sholawatan berarti wong apik. Sing ora betah wong elek wis mulih wonge mau simpangan ambek aku nggawa balon karo nggendong anake. Ya ora betah wong ora apik kok. Wah iki sajane dan Ramil wis pengen mulih tapi ngempet iki. Kuatir dicap ora apik iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes saiki ngene, semua masjid itu baik. Dari semua masjid yang baik, karena masjid adalah rumah Allah, ada 3 masjid di permukaan bumi ini yang mempunyai nilai afdholiyah, mempunyai nilai keutamaan dibanding masjid-masjid yang lain. Semuanya utama, semuanya baik, tapi dari semua yang utama dan yang baik-baik ini ada 3 masjid yang mempunyai nilai afdholiyah, kemuliaan, keutamaan dibanding masjid-masjid yang lain. 1, Masjidil Haram yang ada di Makkatil Mukarramah. 2, Masjidin Nabawi yang ada di Madinatil Munawwarah. 3, Masjidil Aqsa yang ada di Baitul Maqdis, Palestina. Bapak Ibu para jamaah, pertama Masjidil Haram, kemuliaannya, keutamaannya, kalau kita ibadah melakukan amal solih di Masjidil Haram itu nilainya, keutamaan dan pahalanya sampai 100.000 kali lipat. Masya Allah. Jadi jenengan iktikaf sekali saja di Masjidil Haram itu pahalanya sama dengan i'tikaf 100.000 kali di Masjidil Bawang. Jenengan khatam Quran sekali di Masjidil Haram itu fadilah dan pahalanya kayak khatam Quran 100.000 kali. Masya Allah. Jenengan baca subhanallah sekali di Masjidil Haram, subhanallah, itu podo karo jenengan neng Masjid Bawang iki lek maca subhanallah ping 100.000. Sup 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 sup. Kono ming pisan tok subhanallah, kene-kene sup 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 sup. Jenengan sholat 2 rakaat di Masjidil Haram ini podo karo sholat 200.000 rakaat di Masjidil Bawang. Coba kene kono meng Allahu Akbar sampai terakhir Assalamualaikum warahmatullah, 2 rakaat tok Assalamualaikum warahmatullah. Kene 200.000 rakaat tangi cerekal Allahu Akbar entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek, tangi cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek, tangi cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek, cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Sing mbok guyu entul-entul kuwi to 200.000 rakaat. Lho nggih, wis pokoke sing ikhlas kula dongake mugi-mugi saged mriko sedaya nindakake ibadah umrah, syukur-syukur saged tindak haji. Sing ora amine ketoke kok ora patek pengen to. Muga-muga sing ikhlas saged tindak umrah, saged tindak haji. Nek didongake amine sing mantep sing tenanan, terus jenengan nggih ndonga piyambak terus ikhtiar. Kula diijazahi kalih kiai-kiai. Alhamdulillah kula niku saged bola-bali ngamalke niki. Sing kathah le maca surat haji. Kok sik urung mandi, urung iso mangkat, tambahi surat Waqiah kae nggo gampang rezeki. Urung mandi tambahi surat tanah. Kuwi cospleng kuwi. Nggih. Nggih, pokoke mantep sing bidalke niku Gusti Allah. Estu mula nyuwun tenanan nanggone Gusti Allah. Kaya yen ora dibudalke karo Gusti Allah ora iso tekan kono. Ana wong kuwi wis entuk porsi, wis entuk visa,
wis mbayar lunas lengkap, wis selametan syukuran, hari H mangkat tekan asrama haji balik gara-gara dianggap mboten istitoah, penyakite kambuh. Padahal wis tekan asrama haji, malah kadang wis munggah pesawat, orang nganti tekan Mekah mati ning pesawat. Mergo napa? Mboten dibudalke karo Gusti Allah, mulane ndonga nyuwune dateng Gusti Allah. Tapi ya kudu ikhtiar. Nek kula matur kae modale cengkir karo tebu. Cengkir ki pikiranmu aja aneh-aneh. Kok nek wis kenceng terus dijungkir. Kencenge pikir, tebu antepe kalbu wae. Sing tenanan leh ndonga nyuwun nang Allah terus ikhtiar. Mangke Allah sing budalke. Wonten tiyang niku saking mantepe pengen lunga haji, sowan kiai, "Yai, nyuwun berkah dongane kula pengen saged haji." Tenanan kowe? "Nggih saestu Yai." "Ya, ndonga nyuwun nyang Allah, tak bantu donga. Ning kowe ya kudu ikhtiar." "Nggih Yai, kula lampahi Yai." Saking mantepe iso budal tenan kok. Kowe nandura wit gedang, engko iso nggo dalan kowe lunga haji. Tenan Bu, ten pekarangan nandur wit gedang siji tok, bareng tuwa diketok terus didol sak pekarangane. Iso ngombayar tenan kok. Le mergo ya mantep ngono lho Bu. Wis muga-muga sedaya saged nduki Masjidil Haram. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing nomor loro dinggo ra rampung-rampung. Masjid Nabawi niku keutamaan dan pahalanya tikel 1000 kelipatan. Kalau Masjidil Haram tadi berapa kali lipat? 100.000. Kalau Masjid Nabawi 1000 kali lipat. Masjid Nabawi yang di Madinah, yang di dalamnya ada pesarianipun manusia paling mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepatnya di bawah Qubbatul Khadra, kubah yang warna hijau. Pas di bawahnya itu makamnya Rasulullah bersama makamnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan makamnya Sayyidina Umar ibnul Khattab. Di sampingnya itu ada Raudhah, taman surga yang umat Islam seluruh dunia rebutan pengen bisa menginjakkan kaki di Raudhah itu, di taman surga itu, untuk sholat, i'tikaf, zikir dan berdoa. Sekarang untuk masuk ke Raudhah itu harus pakai tasreh, harus pakai izin. Kalau nggak begitu nggak bisa masuk. Luar biasa rebutan orang ke sana. Mungkin jenengan diizini Allah saged ziarah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saged masuk ke Raudhah, ibadah di Raudhah, salat di Raudhah, iktikaf di Raudhah, berzikir dan berdoa di Raudhah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masya Allah. Jadi kalau di Masjid Nabawi itu keutamaan dan kelipatannya 1000 kali lipat. Jenengan baca istighfar astaghfirullahaladzim sekali saja sama dengan istighfar 1000 kali astaghfirullahaladzim. Di Masjid Nabawi cuma sekali, di sini pada karo ping 1000 astaghfirullah. Insyaallah. Ya Allah. Hoi. Jenengan kok baca zikir la ilaha illallah sekali di Masjid Nabawi, ya kayak di sini 1000 kali. Jenengan sedekah 1000 ten mriko, wi ganjarane padha karo ning kene sedekah 1000. Wis pokoke 1000 kuwi kok ya. Nek ten ngene Masjidil Aqsa niku tikelane 500 tikelan. Niki muga-muga Masjidil Aqsa dijogo terus kalih Gusti Allah. Ya Allah, niku situs sejarah yang
nggak bisa dipisahkan dari sejarah Islam, milik umat Islam, haknya umat Islam ya, tapi medi kuasani karo Israel laknatullah. Halo, wes pokoknya 3 masjid itu utama. Neng yo kudu hati-hati, tad'afatis sayyi'at kama tad'afatil hasanat. Nek amal kebagusan ganjarane ditikel-tikelke, amal elek dosane yo ditikel-tikelke. Ngrasani sepisan ning Masjidil Haram, kuwi padha karo ning kene ngrasani ping 100.000 apa ora dawir lambemu. Misalnya jenengan ten mriko kok ngrasani kula pas ning Masjidil Haram kale, lah iya to Abah Anja ki lanang kok lambene enteng wong kok cerewete kaya ngono kuwi ngono. Kuwi iki padha karo ning kene lek mung ngrasani nganti ping 100.000. Hati-hati ten mriko niku nek ganjaran ditikel-tikelke, dosa ya ditikel-tikel. Paham Bu? Pas karo bojone ning Masjidil Haram kok nesu nyaprut ae ngono, kowe nyaprut sepisan tok padha karo lambemu lincip ping 1000. Bu, dipirengke apa ora ki aku ngomong. Wes iki waktune kari 5 menit kula. Dari wis to meneng ra urun cerewet. Dari iya Ibu Bapak, 3 masjid yang mempunyai nilai afdholiyah ini yang paling unik Masjidil Haram. Uniknya gimana? Ngene wis. Umumnya masjid-masjid termasuk Masjid Darul Muttaqin. Baitul apa Darul? Baitul Muttaqin Bawang ini umumnya kecamatan. Lah iya. Ora kecamatan Kanor Bojonegoro kok. Masjid Baitul Muttaqin Candirejo, nggih pun. Iya Candirejo. Aku ki ora ngapal desamu, sing tak apal iki Bawang. Tapi aku kok koyoke tahu ya ana desa kene. Belum ya? Kecamatan apa? Lah iya tahu ning kono aku ya tahu kok pas udan-udan kae. Iya wes. Nah, tadi alhamdulillah Habibidin juga udah berkali-kali dulu masuk waktu masih jadi ketua Ansor kae. Rijalul Ansor kayak sering kesini dulu tapi belum sebesar ini Az-Zahir waktu itu, belum ada Az-Zahir malah melu Al-Munsidin jangan. Oh Hadroh Rijalul Ansor, ya Allah. Berarti ya saya jemburi ngono sik kae. Wong Al-Munsidin wis ngono apa maneh sebelumnya ngono lho. Aku terus kelingan awakku dhewe ngene. Wes. Umumnya bangunan masjid secara konstruksi, alah paham pora aja ngomong ngene iki. Bapak Ibu, delengen to bangunan masjid lek ten pundi mawon itu semakin masuk ke dalam bangunannya semakin tinggi. Semakin masuk ke dalam semakin tinggi. Ya koyok Masjid Baitul Muttaqin Candirejo, wis ora keliru meneh. Delengen kae, rata-rata ya dari jalan raya wipen rendah. Nanti kalau mau masuk ke halaman masjid biasanya agak naik. Nah, dari halaman mau masuk ke teras atau serambi masjid naik lagi. Pasti ada bahasa Inggrisnya the undak-undakan. Halah aku ngerti ku ngono kuwi kok. Ini teras mau masuk ke bagian dalam masjid biasanya nanti ada 1 atau 2 tangga lagi bagian dalam sampai ke dalam mimbar munggah neh ora ono mimbare masjid kok anjlok mengisor. Semakin ke dalam semakin tinggi, semakin tinggi, semakin naik, semakin naik, semakin naik. Umumnya begitu. Tapi Masjidil Haram ndak. Masjidil Haram itu semakin masuk ke dalam semakin rendah, semakin ke bawah. Dari luar tinggi, paling tinggi. Makanya perluasan Masjidil Haram itu di bagian luar mesti posisinya lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi, dan lebih tinggi. Sampai hotel-hotel baru di sekitar Masjidil Haram itu mesti lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi. Dari luar paling atas tinggi, mau masuk ke dalam turun. Nah pakai
apa alat turun itu namanya kok eskavator gitu lambemu, eskalator, eskavator, kapal keruk gue. Halo, wong kadang leng aran iki keliru kok, alat bantu nafas iku apa jenenge kuwi lho, woi tabung LPG jarene. Ventilator turun pakai eskalator itu. Kowe nek ora ngerti ya tangga berjalan kuwi lho, lip sing mlaku udah, nanti mau masuk ke dalam lagi turun lagi pakai eskavator lagi, mau lebih ke dalam turun lagi sampai pelataran Ka'bah paling jero turun lagi sehingga Ka'bah itu posisinya paling bawah. Nah iki unik iki, aku kelingan ono wong Madura, dia itu begitu sampai ke Masjidil Haram kan malam hari, lampunya kan badang-badang kaget dia, aduh iki lampu koyok ngene bentere iki setrume sak piro iki lampu iki mesti hebat iki lampu koyok ngene kan, biar penasaran dek nih, dia masuk terus dek nih. Begitu sampai dalam dia lihat Ka'bah, oh pantes lampune padang, aki samono gedene. Oh Ka'bah itu dianggap aki ya, setrume gede. Ya Allah ya Karim. Jadi gini Bapak Ibu, embo kok aki Ka'bah wes kok aki kae. Ka'bah itu bangunannya paling bawah, sehingga di sana kalau hujan deras pelataran Ka'bah pasti kebanjiran, mesti kebanjiran. Bahasa Inggrisnya the ngecembong, karena posisinya paling rendah. Jadi kalau hujan deras banjir pelataran Ka'bah. Tapi belakangan ini teknologi udah makin canggih, jadi marmer yang berada di Matov pelatarannya Ka'bah itu marmer yang punya teknologi canggih, bisa menyerap air dengan cepat, air terserap. Tapi kalau hujannya terlalu deras ya tetap masih ada ngecembong-ngecembongnya, proses penyerapannya lumayan lama. Dan marmer di pelatarannya Ka'bah meskipun suhu di sana sepanas apapun dia nggak panas, dia tetap dingin. Mulane wong tawaf ngitari Ka'bah niku orang nganggo sandal, walaupun atas panasnya luar biasa, suhu di atas 50 derajat Celcius, kaki bawah nginjak marmer nggak panas sama sekali. Ngono tak ceritani iki ben sampean gek ndang tekan kono. Amin Allahumma amin Allahumma. Lah ngono wes saiki hikmahnya apa? Gini maksud saya, bangunan yang paling mulia di dunia ini adalah Ka'bah. Nggak ada bangunan apapun yang kemuliaannya mengalahkan Ka'bah. Ayo, bangunan opo sing iso ngalahke Ka'bah mulyane? Ayo ngomong o. Sapa ngomong Menara Eiffel? Kowe malah Candi Borobudur. Nggak ada. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka. Bangunan yang pertama kali dibangun oleh Allah itu adalah bangunan yang ada di Bakkah. Jadi sebelum bernama Makkah dulu namanya adalah Bakkah. Ka'bah itu bangunan yang paling mulia oleh Allah, letaknya ditaruh di tempat yang paling rendah. Hikmahnya apa? Para jamaah, kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan, derajat yang tinggi, kita harus memposisikan diri kita pada posisi yang rendah.
namanya tawadhu. Bareng, rendah hati. Bareng, andap asor, DP. Nah, itulah makna dari sabda Rasulullah, man tawadhu'a lillah rafa'ahullah. Siapa yang mau tawadhu, rendah hati karena Allah, pasti dia akan diangkat derajatnya oleh Allah. Ini hikmah. Ka'bah itu bangunan paling mulia, oleh Allah ditaruh di tempat paling rendah. Maka kalau kita ingin jadi orang yang mulia, kita harus memposisikan diri kita, jiwa kita pada tempat yang rendah. Tapi maaf, ini bukan rendah diri, yang benar rendah hati. Saya sering sampaikan, dicatat, rendahkan hatimu serendah-rendahnya sampai tak seorang pun yang bisa merendahkanmu. Rawahu Abah Anzah. Rendahkan hatimu serendah-rendahnya, maka tidak ada seorang pun yang bisa merendahkanmu. Lho, nek sing ora ngerti iki mahamine mesti ngene. Lah wong kok dikongkon ngerendah malah diyek-yek, malah diidak-idak karo wong, nggo kalah-kalahan karo wong. Iku pikirane wong oon. Nek pikirane wong cerdas, lho wong ngerendahi menangan, tidak terkalahkan. Lho kok iso manggone ning ngisor? Ya mergo rendah kuwi. Manggone selalu ning ngisor, menangan, diantem, ora kenek wong sik sak ngisore anteman. Halo? Disampluk ya ora kenek wong ndekne manggon sak ngisore samplukan, ditendang sak ngisore tendangan, ditungkak sak ngisore tungkaan. Wek, mulane wong rendah itu justru menang dan tidak terkalahkan. Makanya jadilah orang yang rendah hati, pasti akan menarik hati sehingga banyak yang jatuh hati. Jangan jadi orang yang tinggi, karena itu melukai, akhirnya banyak yang sakit. Rawahu Abah Anzah. Diulang, kono penak karek hati. Diulang, jadilah orang yang rendah, pasti akan menarik sehingga banyak yang jatuh. Jangan jadi orang yang tinggi, merasa suci, merasa bersih, karena itu akan melukai, akhirnya banyak yang sakit. Wes apalke, engko tak dadekke pertanyaan sing iso entuk hadiah sarung cap. Sarungnya jenengan kalau pengen laris, ambasadornya. Ngono iki saiki manggae wis mendunia. Azahir ngopo jauh. Oh, engko nek bantai lak murah kok jere. Sing penting kan laris. Timbang larang ora payu wek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang kalau rendah hati pasti menarik hati. Tak ulang, orang kalau rendah hati pasti menarik hati sehingga banyak yang jatuh. Orang kalau tinggi hati pasti melukai hati sehingga banyak yang sakit. Pisan kas, iki kok tulis nonggone temboke omahmu. Orang kalau rendah hati pasti menarik sehingga banyak yang jatuh. Tapi orang yang tinggi hati pasti melukai sehingga banyak yang jatuh. Ya Allah ya Karim, ya Allah, selamat. Bu, kalau suamimu pengen jatuh hati kepadamu, ibu rendah hatilah pada suamimu. Asal ibu mau rendah hati di hadapan suami, dijamin suamimu akan jatuh
hati. Bahasa Inggrisnya the kelepek-kelepek. Gak percaya, buktekke Bu. Jadi jenengan sering-sering lah kalau ke suami itu jenengan duduk di bawahnya, cium tangan suami, bolak-balik. Bukankah mencium tangan suami pahalanya sama kayak mencium hajar? Kok hajar syahwat itu? Cium tangan suami itu pahalanya kayak mencium hajar aswad. Apalagi yang suaminya hitam, aswate pol-polan. Gek wolak-walik suami jenengan duduk di kursi, jenengan ndoprok, praktek, cium tangan, wolak-walik ngono. Terus jenengan gek matur sing rendah hati, Papa Hasan, gua ya nek chattingane Papa san rumangsane kene ra ngerti ngono. Papa gedang. Lho pancene iki wong Candirejo ki ya do ngono saiki. Misale sampean kok, Bu, nek ngomong sing kepenak kae dirungokke apa ya. Lek sampean nyeluke papi ya papi. Ya, papi. Hari ini papi jadi Daud apa enggak, papi? Kalau papi berangkat Daud, mami mau badetin niwa. Pun jenengan matur sing genah ya cara bawang wae, cara Candirejo. Ya, apa Pak? Ya sak lawase aku dadi bojo sampean, aku akeh lupute nyang sampean ya, aku njaluk ngapura ya. Aku akeh lupute nyang sampean yo ya. Yakin bojomu ra kuat, mesti bojomu hop dek hop. Stop. Aku ra kuat ambune ababmu, Dek. Aja ngomong ngono, Dek. Aja ngomong ngono. Ndrodok atiku, ra kuat mergo sampean rendah hati. Sepiro gedene luputku, aku njaluk ngapura ya, Pak. Aku urung iso dadi bojo sing apik kanggo sampean. Sampean payah duwe bojo aku. Bojomu mesti ngomong, "Dek aja ngono, Dek, malah aku sing gedhe keluputane, aku njaluk pangapura ya, Dek. Aku urung iso mbimbing sampean." Apane gak terus keruntelan. Ngono lho, Bu. Aja tinggi hati. Ana wong wedoke karepe ngetok-ngetokke jasane nang ngarepe wong lanang. Tujuannya iki sing lanang ben tambah sayang ngono karepe. Keliru. Sing lanang lungguh, sing wedok selintas selintiri wariwe ning ngarepe. Ngene iki wong lanang ya ngerti apa. Kabeh ya wong wedok. Wong lanang ngerti apa. Mbok ana pakaian kotor pating klimbruk mosok kok gelem ngombah. Sapa sing ngombah nek ora wong wedok? Sing lipet-lipet baju sapa nek ora wong wedok? Anak rewel mosok wong lanang ya gelem ngopeni. Karepe iki sing lanang ben tambah sayang. Jare sing lanang, teruske leng grundel. Teruske suwek lambemu. Wis ora gelem karo aku, bosen karo aku, ngomong karo ane. Iki wis ana sing daftar. Yang mergo sampeyan tinggi hati. Duh iki ra cukup iki. Bu. Pangapunten. Lih, sinten mawon? Pokoknya nek gelem rendah hati pasti menarik hati sehingga banyak yang jatuh. Jangan sampai tinggi karena akan melukai sehingga banyak yang sakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, yang kedua sekarang, Ka'bah itu tempatnya paling bawah sebagai simbol masyarakat Mekah waktu itu adalah masyarakat kelas bawah. Mereka disebut masyarakat jahiliyah, artine bodoh, garis miring oon, kaya sing saiki ngantuk jegluk kuwi. Kenapa mereka disebut jahiliyah? Apakah karena mereka otaknya dedel-dedel, bebel,
apa memang karena mereka bodoh-bodoh? Bukan. Jangan salah, orang Arab itu terkenal otaknya cerdas-cerdas, jenius-jenius. Bahkan zaman itu orang Arab itu udah pinter bikin syair, pandai bikin sastra, sampai tiap tahun di pasar Ukad itu diadakan lomba syair, lomba sastra. Berarti kan imajinasinya tinggi, kecerdasannya luar biasa. Jadi sama jangan salah mengartikan loh, disebut jahiliyah bodoh bukan karena otaknya bodoh-bodoh, mereka cerdas-cerdas. Pandai bikin syair, bikin puisi, sastra. Iki nek ora wong cerdas ya ora iso. Halo? Mereka juga ahli berdagang, bahkan dalam berdagang itu udah kelas ekspor. Dagangnya mereka itu sampai ke luar negeri. Bangsa Arab dulu, orang Mekah itu kalau dagang sampai ke negeri Syam. Saiki dadi negara Syria, Jordania, Lebanon, itu masuk negeri Syam. Sampai ke Persia, Iran. Dirungokno apa ora aku ngomong ngene? Loh, mereka bangsa yang canggih mereka. Loh, ada yang nanya, kenapa dari dulu orang Mekah, orang Arab sana itu kok nek dagang sampai ke Yaman, sampai ke Syam, Syria? Karena gini Bapak Ibu, diterangne apa ora iki? Mereka itu tinggalnya di daerah yang tandus, nggak ada tanaman, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, sayur-sayuran yang bisa tumbuh di sana. Wong panggonane sirtu, pasir karo watu. Lah kalau mereka tetap tinggal di tempatnya, nggak bisa makan, mati mereka, maka mereka harus bergerak untuk dagang ke luar negeri. Paham pora ngene? Beda karo wong Indonesia. Wong Indonesia ki ora usah metu ning ndi-ndi, meneng wae wis iso mangan kok. Tapi nek wong Mekah kono, Bapak Ibu, kok meneng wae ning panggonane, mati. Wong di sana nggak ada tanaman, nggak ada apa-apa, wong sirtu pasir karo watu, sehingga mereka harus bergerak, mereka berdagang ke luar negeri. Ngono lho. Makanya mereka ahli niaga, ahli dagang. Lah nek wong Indonesia ora usah ning ndi-ndi wis mangan. Mulane wong Jawa ki duwe kata-kata mangan ora mangan sing penting. Lah kumpul kuwi wong ora nondi-nondi wae wis mangan kok. Biyen ya ana wong entuk mantu kok Sumatera Kalimantan kayak sedih, susah, kayak rumangsa adoh, kayak engko rak ya ora iso kumpul ngono biyen. Nek saiki wis biasa. Indonesia ki ora usah ning ndi-ndi wis iso mangan kok. Loh. Apa wae dicir ning gone bumi Indonesia ki iso urip dadi panganan. Uwite dincepke kena dipangan kok. Lha dadi telo kuwi mbok masak model apa wae. Pemane wong Indonesia ki kreatif kok. Telo ya kena nggo sego, kena nggo kripik, kena nggo gaplek, kena nggo jajan rena-rena. Ngono lho. Mulane mbok perekonomian angel kaya apa wong Indonesia. Biasa wis tahan banting. Urip-urip wong Indonesia wis kulino ngrokoti ndut gedang, kulino ngrokoti telo, urip-urip. Ngopo mbok keadaan kaya model piye ora usah sedih, wong Indonesia wis tahan banting, wis terlatih dijajah ekonomi atusan tahun mbek bangsa asing. Biasa, wis biasa menderita kok. Saiki mbok menderita kaya apa? Enteng. Enek MBG ra enek MBG, wong Indonesia tetep mangan-mangan, ora ngira ora mangan. Ngono.
ket biyen wis mangan kok ngono lho. Ndi wong Indonesia sing ra iso mangan? Ndi ana wong Indonesia ra iso mangan? Ndi ana wong Indonesia mati gara-gara ora mangan? Ora ana. Ki sing butuh dipakani tenanan kae, sing ning pelosok-pelosok, sing do stunting, sing do gizi buruk, kae perlu sasarane keimangan bergizi. Lah nek nonggone kene iki lemu-lemune ngono kok. Endi ana wong kurang gizi, kurang vitamin no kene. Ngono lho. Halo? Halo? Ngono. Pangapunten, pangapunten. Wong Indonesia ini soal mangan wis kebiyen mangan terlatih tangguh dengan penderitaan. Mbok BBM mbok undakno nganti regane 200.000 per liter, wong Indonesia tetep mangan. Undake meneh enteng, pajak undake meneh. Ngono, engko nek ngumpul ning kono ning caplok-caploken kono. Enteng wong Indonesia kok. Wis kulino menderita. Niki wajah-wajah menderita iki. Wis kulino wong Indonesia tahan banting kok. Enteng kon bayar pajak, bayar. Repot ngono kok. BBM larang, tinggal. Ora kuat tuku ya tangkine sepeda motor muyui ngono. Genah. Muga-muga pemerintahane semakin membaik, perekonomian semakin membaik. Ya didongake, wajib ndongake wong senjatane kula jenengan ki donga kok. Didongake kabeh pemimpine dibimbing Allah tambah sae. Sing do korupsi kae muga-muga nang do modar.